Welcome back once again. News time. Ladies and gentlemen, good morning, good afternoon, good evening, anywhere where you dey in a part of this world. So my greeting to you. Yeah, make we just go into the matter without killing time. The news today, wey me I get for una, says Buhari abi Jubri still in London. The wife celebrating with Abba Kyari in Nigeria. You understand? Na the news be that. But first of all, make we take a look on this, the issue of one Nigeria, one Nigeria, and one Nigeria. Wey APC dey take deceive una. No be us dem dey deceive. Na una wey dey home. Wey I no know wetin una dey take dey reason. Now, these people, wey be the APC, including PDP, because dem be one political party. Every time, these same people, dem dey talk about one Nigeria. Which one Nigeria are they talking about? There is one Nigeria na because of oil wey the Southeast people get. Na im make one Nigeria. You see say na by force, because one Nigeria never hold water one day. That is why you know, you see say all the whole laws wey APC dey bring come out, na laws wey dem no make sense, wey dey against the Nigerian citizens. So that you go dey fear them. Anything wey dem do, you go dey fear, because when you remember the law, you no go fit do anything. So na im make them still fit keep this one Nigeria. The one Nigeria never ever work right from onset. No time wey Nigeria be one Nigeria. Because if Nigeria na one Nigeria, all these things wey dey happen, we no go dey see am. If Nigeria be one Nigeria, these people, dem no go dey use by force to dey do things to Nigerian people. No time wey we be one Nigeria. No time wey, nothing wey dem dey call one Nigeria. Everything wey dem dey tell us na fraud. Big fraud. So, una president wey be Muhammadu Jubri dey for London. E still dey for London. E still dey for London. Nigeria dey on fire. The man still dey for London. And this London wey this man dey na, na from the place wey e first travel go do wetin e do in Saudi. And then e go to London. A president. I wonder. Well, now, the man dey for London, dey do im own thing. Then im wife, wey don come tell us say e get some two retrogressive cabals wey take over Aso Rock, take over his husband presidency. A woman wey come back from London, wey dey claim say im love im husband, right? Say e still love im husband, because wetin e come tell us be say after she make that interview wey she make, she come tell, that day wey she come back from London, she come tell us say, ah, she also, abi the next day, she also come out to say im thank her husband for the security personnel wey the man don robust. Okay, all this thing, the man dey London o. Make una see fake news and fake people, fake presidency, fake Aisha Buhari, everything in Nigeria there, fake, fake, fake. Im husband dey London. The woman come out the next day, dey tell the world say, ah, she thank her husband for providing other security and opening the office of the first lady. Na the thing wey the woman come tell us. But the husband, why come be say everything dey happen so fast? The man wey the woman dey talk about dey London. Which time the man come talk open the first lady office or give her more security? And the man dey for London. I hope una dey understand my analysis, ladies and gentlemen. Now, not only that one, this same woman claim say she love her husband, her husband love her, and her husband is still alive, and her husband na Buhari abi na Jubri, because we are confused. We don't know who Aisha Buhari dey call her husband. That woman must to be ashamed of herself. Because she's a disgrace to Nigerian people. Now, recently, we come hear say Aisha Buhari dey do prayer with a group of people wey we no know where dem go import these people. Once again, Osinbajo no dey in the group. Once again, the people wey we dey see Aisha Buhari dey sit down with, na these same people wey Aisha herself come out, come tell the world say these people, na dem be the cabals wey hijack her government, Nigerian government, or her husband government. This same Abba Kyari, Mamman Daura. But she dey claim say she and these people, dem dey quarrel. Even the Mamman Daura, na Mamman Daura daughter come do that expose of that video on Aisha Buhari. Na only God know the reason why dem bring out that video that particular time. Only dem know the reason why. Wey come be say na that particular time, something wey happen in 2017, na 2019 dem come release the video. Na only dem know the reason why e happen like that. So now, what are we saying? Aisha dey claim say she get husband. Everything wey dem dey do, Aisha go dey one side, the husband go dey one side. Dey do im own. Aisha go dey hellfire, Jubri go dey inside forest. Dem do all, dem just dey do their own thing separately. And she dey claim to the world say na Buhari dey there, na Buhari be im husband. We don't get all these lies, ladies and gentlemen. Or is it, abi e get wetin dem inject to Nigerian people's brain to reason fast or faster, that this thing wey these people dey do na bunch of lie? Tell me now. Your husband dey London. E still dey London as I'm speaking today, the man still dey London. Aisha dey Nigeria. Aisha go call people wey dem dey call their prayer warriors. I don't know where dem dey bring all these people come. Make una stop deceiving Nigerian people, because we don already know who una be. Make una stop spending Nigerian people money unnecessarily, these northerners, these cabals. Make una stop wasting money and try to do better thing for the nation. Okay. Dem don pray. No be say, no be Aisha for wait for the husband to come back so that the prayer go work very, very well? Which one be say Jubri dey for London, Aisha dey Nigeria, dey call all these fake, fake Almajiri people, sit down, come say dem dey pray for. I don't know who dem dey pray for. Funky D no dey among people wey una dey pray for. Funky D crew no dey among people wey una dey pray for. Una dey pray for una self wey be the Fulani people. That kind prayer, we no accept am. The prayer na only una prayer. So, the people wey Aisha Buhari dey claim say na dem be her husband problem, na dem be Nigerian problem, na dem scatter Nigerian government, na dem scatter Nigerian democracy. This same group of people Aisha sit down with, Mamman Daura and Abba Kyari. Does it make sense, ladies and gentlemen? Why Aisha Buhari, if she say she too love that her husband, wey she dey claim say her husband, her husband, her husband, why? Go look Aisha Buhari face. Make you tell me the spirit wey Aisha Buhari dey see. Aisha Buhari dey see her late husband. When she sit down with Abba Kyari, Aisha Buhari no dey happy. But wetin make Aisha Buhari come sit down with this group of people? That is why I don tell una say before, say Aisha Buhari is one of our problem. E dey among these cabals wey be our problem. So therefore, Aisha Buhari na their chair lady. You no fit come and come tell the world say people wey hijack your government, your husband government, na dem you dey dine and wine. Na dem sit down very closely together with you. E remain small, Abba Kyari for use im hand hold Aisha Buhari. E remain small as dem take sit down. Dem just gum theirself. So why, my question be say, una wey be the APC government, why e come be say anytime wey dem dey do events in Nigeria there. Maybe Aisha Buhari dey organize am or Jubril dey organize am. Aisha Buhari no dey dey, Buhari and Aisha Buhari, dem no dey dey present. Dem no dey dey together. Why una no wait for the president? That is why, see, una don come and come tell us say many things wey dey happen in Aso Rock, Buhari no dey aware. Person wey don late cannot hear. Person wey be say e don die cannot see. I remember the time when Buba Galadima come come and come dey talk say, ah, the man wey dey for Aso Rock there, no be Buhari wey I used to know before o. See am, Yinka dey here. Yinka, na Jubril be that one, na Buhari be that one wey we know, wey we used to know before, when we dey grow dey come. Everybody wey dey work for the man, nobody be Nigerian person. He no know any of them. He no know who this man be, but he no sure say na Jubril from Sudan, but no be Buhari be that. Come on, ladies and gentlemen. Wake up. So, these Nigerian politicians, Funky D say, I don't know wetin I go tell una again. I don tell una wetin I tell una before. Say if una know say una no fit do anything, make una step down, make una go sit down for house. If una no know the kind of law to make, make una go sit down. And to Nigerian people, wey be say all of una quiet, una see everything dey happen sharp sharp, kuro kuro to una eye. We don warn una 2018, 2019 before the election, including 2018 when be say dem start to dey do this their political rallies wey dem dey do. We don tell una before. See, make una no move go nowhere. Make una no support these people. Look at wetin dey happen today now. Look at the way wey dem take bring out bill sharp, sharp, sharp. But the bill wey dem go suppose crest for una, say men, make we build this so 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 hospital, make we build so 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 road, make we give these people electricity so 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 and so. Dem go pass the bill. Dem never fit pass one bill regarding electricity one day. When the bill wey say okay, Nigeria must to get electricity, but the bill wey dem wan take kill you, wey be their supporter, after you don take money, dem go kill you on top the sanitizer and the garri and the wrapper wey dem give una. So dem don make out the bill, dem don bring out the bill now wey dem wan take kill you. Say you no fit talk again, even in your house, even in your own house. So APC government, make una make better bill. Scrap that bill immediately wey una make say any hate speech or any this or that, because it's not working. And again, make I go back to the PDP political party. PDP political party is a political party that is already dead long time. No be say na today, no be joke. PDP is dead, APC is also dead. Now, PDP dem dey claim say na dem be the biggest opposition, na dem be this, na dem be that. But all these things wey dey happen in Nigeria, make I start with Onnoghen own. Dem deal with Onnoghen. Dem do Onnoghen like a chicken. Una know when you wan mesmerize chicken, how you go take mesmerize? Dem mesmerize Onnoghen like chicken. Nobody stand up. All these things wey dey happen, all this bad bad thing, bad bad governance wey dey inside this APC, the way wey dem dey govern, wey no dey right. PDP, no be una. Una say the man no get any vote. The man rig election. The man kill people. Dem do this and do that. Una see say Madman Daura and Abba Kyari, na dem be president and the VP. Una see wetin dey happen. Una sit down. Una talk. Una dey there just dey carry microphone, dey nyam opata in public. Say na una dey be the highest opposition. Which opposition una be? If something no dey right in the country, okay, look at the detention wey dem don detain, the way wey DSS dey do Sowore. Look at people wey don dey inside prison since 100 years wey dem no gree release, political prisoners. Una say una be the biggest opposition. No be if you see opposition, see say the thing wey the incumbent dey do, e no dey favour nobody. No be to rise up and protest together with these people wey dey do this protest now. If PDP no dey among this evil thing wey dem dey do, which we know 100% say na these two political parties, na dem be our problem. Dem dey work hand in hand, dey dine and wine 24/7. So they gang up against 200 million Nigerian people. So if PDP say dem too much, dem be the opposition, na dem sabi talk, dem go fit do this and do that. Why una no rise up against these things wey DSS dey do to people? After court don release somebody, DSS go say no. Many times. This one no be today. Sowore own now come make everything clear to the whole world. See, man, everything wey dem dey talk before na true. DSS themselves now, the shame no let them come out again, come let us know their next move now. Shame no let them know. Dem no fit come out now because dem no get wetin dem go tell the world say na im be the reason why dem hold Sowore. After court don clear Sowore for release. Now, the PDP, when una see na una be PDP, na una be opposition, na una sabi do this and that, na una go collect power from APC, na una dey fight Jubril and Buhari. Why una no rise up on these things wey the DSS and the APC government dey do against 200 million Nigerian people? If una dey claim say na una go bring change to that country, you dey claim say na you wan bring change now. No be so una dey claim say, yeah, say APC dem no sabi anything. Now una wan sabi why e come be say all these things dey happen to una eye korokoro. All of una fold hand. Dey call, ah, Buhari na this, Buhari na that. Fake Buhari wey una dey call. Buhari na this, Buhari na that. The thing, e dey hurt my ear when I dey hear that name Buhari. The name Buhari don cause downfall to our nation. The name Buhari don disrupt our democracy system. The name Buhari don scatter everything wey our founding fathers, according to the way wey una talk am, don put in place. The name Buhari don loot all our money. The name Buhari don spoil all our oil and gas sector. The name Buhari don, in fact, the name Buhari is a very big disgrace to that nation. So, the PDP, Funky D say, why una quiet? Una dey see all this oppression dey come to una face, dem dey stamp am to una face. So, una say una get, the last election wey una do, say una get how many millions? About 16 million people na im support, according to una claim, na im support, abi 11 million, abi 12 million. But una come dey tell us say na una come get more pass Jubril. Say una own na about 18 million plus. Then Jubril come go down to 11. Now 11 million plus. Na the thing wey una tell us, una wan be PDP. Where una supporters make dem stand up? Abi dem no know say the thing wey Jubril dey do no good? Abi una Kola Olagbadinyo wey be their spokesperson, or Uche Secondus wey be their boss, wey be their chairman, I think is their chairman, wey be Atiku Abubakar friend. Wey Atiku Abubakar carry company give, say make him dey take care of. So, una dey claim say una be the best. Where una voices dey now to stand up on this oppression of 200 million Nigerian people, including you, wey be Uche Secondus, and even if say una be rich people, una don thief Nigerian money to excel, we no send una message. The only thing wey we dey talk na the claim wey una dey claim say na una go rule pass, una go sabi the constitution and sabi to put things in place for Nigerian people more than the APC people. And say na una be the main opposition political party. Now, the incumbent, wey be the Buhari and the Jubril and AKA whatever, and Mamman Daura, wey dem don hijack power, dem dey there. Una dey see dem. Una know say na dem be the cabals. Una know say na dem be the people. Una know say na everything na dem. Seize our judiciary system, scatter everything, even court order, dem no dey obey nothing. Una just dey there in that Nigeria. Una dey look and una see una be opposition wey go bring change to Nigeria. Why una no join? If una be better people, una no join this protest wey dem dey protest now in Nigeria to protest these APC people. If una dey claim say na una be alpha wey go bring change to that Nigeria, because already una don do 16 years, we no see anything. Una wanted to come back, na im Jubril use one hand knock. In fact, na uppercut e give PDP people. Commando style. na e give PDP people. So now, Atiku Abubakar dey claim. E go dey where e dey. Na Dubai e hide. We no know the room inside the APC people dem dey find. I don't know inside the room wey e hide in Dubai or mansion wey e hide in Dubai or who hide am in Dubai there where e hide. Come down to Nigeria, organize your people in mass and dem march to protest the evil governance, the bad governance, ladies and gentlemen. Wetin if you dey claim say na you be gather people, gather people, no be mouth. Stop deceiving Nigerian people because we know say PDP and APC na the same political party. Nothing wey una wan tell us wey go change our mindset based on who una be. We already know who una be. We already know how una dey operate. We already know all of una na scam. We already know all of una na wayo. We already know all of una na 419 people. So make you stop coming to talk something wey no make sense in public. If you know you are a good politician, you know say wetin your opposition dey do no good, then stand up and protest it. That is to show Nigerian people that this political party, dem be better political party o, any bad thing wey the government dey do, dem dey stand up o, make una stand up PDP. Make una stand up and stop deceiving Nigerian people. And Nigerian people, make una show una back to all these APC and PDP people. Dem no be better people. Make una stop to dey support these people. The more you support them, the more dem go use all these laws wey I no know where they come from, dey slam una heads and nothing dey happen. And dem go continue to dey rule una as far as say una quiet. Anything wey una see, una go manage am. Na una go manage am because una refuse to join hand together to protest these people. Again, Aisha Buhari, where your husband? You dey pray. The prayer wey you dey pray, God no hear am o. Funkidi dey tell you now to your face. I no send you message. I no know who you be. God no hear am. You say you get husband wey love you, wey una love una self, wey be Zoza room to the, una dey love una self from Zoza room to Zoza room, you know, from Zoza room to Zoza parlor, you know, from Zoza parlor to Zoza glass house. I see. Where your husband? You dey do prayer, no be you for wait. At least woman wey dey respect her husband, if you get a husband, you for wait your husband, una go do the thing as you sit down, jeje, your husband go sit down, follow you. I no dey impressed when I see the video when Abba Kyari and Aisha Buhari, including Mama Daura, sit down with Aisha Buhari together. The so-called Buhari no dey there. Nigerian government and Nigerian APC, where the respect wey una get for the late President Muhammadu Buhari, wey una dey claim say na him dey there, wey everybody don know say na this man wey dem call Jubril Aminu Al-Sudani, na him dey do that, na him dey pose for una. Okay. Una tell us say, make I, one more thing, ladies and gentlemen. These people, wey be APC, all of them, dem don tell us say Mamman Daura and Buhari, dem be age mates. Dem grow up together. If Buhari sef no senior that Mamman Daura, na only God know. But let's say two of them na age mates. Everybody don see Mamman Daura picture. Everybody already know. Mamman Daura no dey hide him face again because e don know now say, man, him na the captain. The world don know say na him dey rule. Man wey dey go on wheelchair 24/7. Wheelchair na him dey take dey roll una president 24/7. The man wey handpick, in fact, pocket 200 million Nigerian people. Now, una dey claim say these two people, dem be friends. But take a look at Jubri picture and take a look at Mamman Daura picture. Why e come be say Mamman Daura come old and Jubri come young? But una say dem be the same age mate. Those picture, when those two people, ladies and gentlemen, dem look like the same age, or like they look, do they look like the same age mate? No. Mamman Daura is an old man, according to the picture wey we dey see, and Jubri is a young guy of 45, according to the picture wey we dey see. So how dem come be friends, or how dem come take be these two people now wey we dey see come take be age mate, when Mamman Daura no dey fit stand up again, and Jubri dey run pia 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 like Look at the thing, the way wey e dey waka for this, if we go this thing wey dem do in, where dem go these places wey dem travel dey go, where we no know where, we no send you. So whether dem go do their wetin dem dey do in Saudi Arabia, you see this man dey walk pia pia pia. Na so Mama Daura body be. Na so 80 years old man dey be. Check it out, ladies and gentlemen. Na this one, I don tell una again, make una go check the two picture. Mama Daura and this president wey una dey call Buhari. Look whether dem be age mate. Na that place I will stop. Ladies and gentlemen, I see if you know say you never subscribe to my channel before, begin subscribe right now. Share my video. Share this video scatter. Share am scatter. You understand? We no believe in them and we never believe in them. We never support them and we no support them. We no know who dem be. We no know where dem come from. Again, I say make una dey comment, because na una comment dey keep me moving. And make you no forget, after your subscription, you go press that bell sign wey dey there, so that anytime when I upload, you go get my video. Thank you, everybody. And one love. See you next time.